vakamadei vei kemuni, ko ni na vakacegui koya dina sara, ka ni sa vakararavi vei kemuni. Tikina e va, vaqo na kena rorogo. Dou vakararavi vei Jiova. Dou vakararavi vei Jiova ka sega ni mudu. Ni sa uluvatu e sega ni oti rawa na Turaga ko Jiova. Na yakavi vinaka nikua. Da tu cake vata vakasoqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Kalou dau loloma, na Kalou yalodina, na Kalou se bera vakadua ni veisau ena dua na gauna. Keimami ta cake, keimami rai vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua. Keimami yaco rawa mai ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veikau voli mai e dua na loma ni macawa. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi mai e dua na loma ni macawa. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki mai ena neimami bula ena dua tale na macawa. Keimami wavu tu e matamuni na neimami Kalou, ena yalo e vakarokorokotaki kemuni. Keimami seretaka na nomuni loloma. Keimami seretaka na nomuni kaukauwa. Keimami seretaka na veika lelevu, na veika cecere ko ni vakayacora tiko ki na neimami bula, na nomuni tamata. Ko ni digitaki keimami, tawasei keimami me nomuni, me vakatabakidua vei kemuni ena gauna e muri oqo. Talei vei keimami na draki ko ni vakarautaka vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu o Kalivari, vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, na veitokitaki tani mai ni bula, mai na bula dravudravua, na bula butobuto, na bula malumalumu kei na bula qaqa ena vuku i Jisu Karisito. Na neimami Kalou, na neimami Turaga, na neimami iVakabula ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakacabori keimami vakasoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakacabori keimami vakamatavuvale vei kemuni. Keimami cabori keimami vakayadudua. O ira na luvei keimami, o ira na neimami cauravou, na gone yalewa. Keimami tu e matamuni, vakarau me keimami veiqaravi vei kemuni. Kalou savasava, na Kalou cecere. Turaga, ni vosoti keimami, vosota na neimami malumalumu, vosota na neimami lecaika, vosota na veika keimami sega ni yacova na veika ko ni vakarokorokotaki kina na neimami Kalou ena yakavi vinaka nikua. Ni vakalougatataka Turaga na soqoni na yakavi vinaka nikua. Vakalougatataka Turaga na sere, vakalougatataka Turaga na veika kece keimami na vakaitavitaki keimami kina na nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Nomuni tamata ena gusui kemuni vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na bukawaqa, vinaka vakalevu na veilumuti, vinaka vakalevu o lomalagi. Ni vosa tale vakadua vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki kei na neimami bula. Vei ira na wekai keimami era sa qai tiko vakadua ena yakavi vinaka nikua. Ni vakalougatataki ira na neimami Kalou. Vei ira na vakarorogo tiko mai, biau ni livaliva, ni live stream, o ira na sega ni rawa mai, osooso vakacakacaka, ra tiko beka mai vale, na neimami Kalou. Keimami sereka na kaukauwa ni nomuni dra, sereka na nomuni veivakalougatataki. Turaga, na mera kune e matamuni, mera kune nodra ivotavota e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Vei ira na veiqaravi toka yani cake qo, na sere, na ivakatagi. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na taledi, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na kaukauwa, na neimami Kalou. Ko ni solia vei keimami, rawa kina vei keimami, keimami tu ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veika kece qo ko ni vakarautaka vei keimami. Soqoni vinaka na yakavi vinaka nikua vei keimami. Ko ni na sotavi keimami, ko ni na veisereki, ko ni na veivueti, ko ni na veivakaukauwataki tale kei na neimami bula vakasoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakarokorokotaki kemuni na neimami Kalou. Keimami masu, keimami vakavinavinakataka na veika kece ga oqo. Sega na yaca tani, ena vuku i Jisu. Ena vuku i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina tale duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Lululu mada ga vei koya e dabe tiko e yasamu ena yakavi vinaka nikua. Toro tale na nomu idabedabe. Vakarau me na tauri tiko vei keda na taga ni soli ena yakavi vinaka nikua. Vakarautaka tiko mai na matasere. Dua na sere me noda vata ena yakavi vinaka nikua. Vakarautaka tiko mai na taga ni soli ena yakavi vinaka nikua. na isolisoli tauri ena yakavi vinaka nikua. Masulaki keda vakaisoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Se bera ni masu vei keda na yakavi tale ni siga nikua. E uqeti au na Yalo Tabu e dua na ka. Meu vakatutusa vei keda kece na yakavi tale ni siga nikua. Sa na talairawarawa kina. Haleluya. Thank you, Jesus. Vakatutusa tiko vei kemuni veitalatala qase, vakakina vei ira kece sara vakadua e dabe ena yakavi tale ni siga. Haleluya. Vinaka vakalevu. Se bera tale ga niu masu ena yakavi tale ni siga nikua. Uqeti na Yalo Tabu mo wasea ga dua na ka lekaleka. Na ka e cakava na Kalou. Yabaki sa oti, au davo tiko mai North Dakota. Au qai tadra. Au qai raica ni sa tadola ko lomalagi. Au qai raici Jisu ni sa basika mai. E vaqo na ka e tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito. Continue to do what I call you to do. Cakava tiko ga na ka au kacivi iko mo cakava. Au sa tukuna sara vei iratou na qilala, au sa vakarau lako sobu, sa takoso lomalagi. Sa lako mai ra, o yau taudua ga au kila tiko na tadra ya. Sega ni wasea vei dua. Lako vata, donumaka na veivakalotutaki e caka mai cake mai New Horizon. E dua na parofita. A vakaitavi tiko yani valelotu qo. Siga Vakaraubuka, dabe sara tiko mai liu. Sa lako tu ga na nona vunau, sa lako mai o koya, sa duri yasaqu. Sa tukuna o koya, "You the man of God." Vakayagataka na isolisoli au sa solia vei iko. Qai tukuna tale o koya, "I will connect you. I will connect you to the man of God. To the great man of God." Sa qai lolo masu vakasaqara na Kalou. Dua na gauna qai dabe tiko vua na Kalou, sa kidacala sa qiri mai e dua na parofita, qiri sara mai South Africa. Ratou dabe tiko kina o TB Joshua, o Pastor Chris, Uebert Angel, Shepherd Bushiri. Tou sa qai tukuna mai, e biuta vei keitou na Kalou na yacamu me keitou qiri tiko yani. Keitou veitalanoa yadudua vata kei iratou na tamata qaqa ni Kalou oqo. Na ka au sega ni dau wasea va na Facebook se wasea tale vei dua, ratou qai tukuna mai na yaca ni address, na noqu yabaki ni bula, na gauna au sucu kina, na veika matailalai e dau tu ga vei au, ratou qai ceburaka mai na tamata qaqa ni Kalou oqo. Ratou qai tukuna o ratou, kakua ni yalolailai. Toso tiko ga vua na Kalou, ka levu na cakava na Kalou. Vula rua sa oti, dua na prophetess, dua na marama. Tukuna o koya na qai prophecy mai, qai katona na prophecy ya. Qai tukuna mai o koya na vanua ena veivakaduri kina na Kalou. Qai dua na vanua ya qai tukuna tiko Marshall Island. Io, na macawa sa oti, lako tu ga mai o talatala qase mai Korovuto, tukuna o koya, daru lako tu mada i Seattle. Drevataki au tu mada. Kakua ni leqa, au na drevataki kemuni. Lako i kea sa lai lako sara na veiqaravi, sa lai tekivu na lotu sara vei ira na Marshall. Na gauna sa tukuni mai, dua noqu tukuni yalo, gauna duri kina qai remind-taki au tale na prophecy ya. Vula rua ga sa oti, sa vakayaco ka na Kalou, sa toso na Kalou. Ka Turaga, vinaka vakalevu. Hallelujah. Au via vakayaloqaqataki kedaru na yakavi tale ni siga nikua, na situation cava o lako curuma tiko, toso tiko ga vua na Kalou. Hallelujah. Blessed be the name. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou me nona kina na lagilagi na Kalou oqo. Me nona kina na rokovi. Me nona kina na vakavinavinaka. Me nona kina na dokai. Hallelujah. Na yakavi tale ni siga edaidai. Oh, hallelujah. I can feel the anointing of the Holy Spirit of God. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Au raica ni sa tadola tiko lomalagi ena yakavi talei ni siga edaidai. E dua na uciwai right from the throne room of God. Ena yakavi talei ni siga edaidai, ka ga cakava. Dolavi iko vei Jisu ena yakavi talei ni siga edaidai. Kei na vosa ni Kalou, daru sa vulica, through the blood of Jesus, we can access boldly into the throne room of God. Ena yakavi talei ni siga edaidai, na ka masalaka, receive it right now. Sa dau masalaka na cakacaka, receive it right now, because we are in the open heaven right now. Hallelujah. Sega tale ga ni daru qai kerekere, daru sa cikuciko ga, daru sa vakavinavinakataka na Kalou, daru sa vakaturagataka na Kalou. Ena yakavi talei ni siga edaidai, na vuli vinaka vei ira na gone, na cakacaka vinaka vei ira na gone, just receive it in the name of Jesus. Na cakacaka vinaka, just receive it in the name of Jesus. Na ilumu, just receive it in the name of Jesus. Na veivinakataki ni Kalou ki na nomu bula, just receive it in the name of Jesus. Hallelujah. Ena yakavi talei ni siga edaidai, Turaga, vinaka vakalevu. Keimami sa vakavinavinaka kena vakalevu vei kemuni. Ni sa i kemuni ga na Kalou dina. Vinaka vakalevu na ilumu. Ko ni sa lumuti iratou tiko kina na worship team. Ko ni na laveta na nodratou bula from glory to glory, from power to power. Me ratou na lagasere na Kalou. Me na vakayaco ka o kemuni. Me na toso na nomuni Yalo Tabu. Me na cakacaka veivakurabuitaki, signs and wonders. Hallelujah. Na bula vakayaco, na tauvimate era na bula. O ira era tucake era vakadodonutaki ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece sara na vakayacori ena siga nikua. Mo ni na rokovi, mo ni na vakavinavinakataki. Me nomuni ga na lagilagi, me nomuni ga na cecere, me nomuni ga na vakavinavinaka na Kalou. Vinaka vakalevu na isolisoli ni Yalomuni na Yalo Tabu. O koya sa vakayalewa, sa vakalesui mai, sa vakalesui mai na prophesy, sa vakalesui mai the healing, sa vakalesui mai na miracle, sa vakalesui mai na isolisoli ni Yalo Tabu na Kalou. Na rai vatu ena yakavi talei ni siga edaidai. We receive it in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou, hallelujah. Koya tiko ena yakavi talei ni siga nikua, e tamoi tiko na domomu. Receive your healing. Receive your miracle in the name of Jesus and the power of the Holy Spirit of God. Vinaka vakalevu Jisu. Mo ni rokovi. Mo ni vosa vinakataki na Kalou. Vinaka vakalevu ira na gone. Vuli na nomuni soqosoqo lotu oqo. O, keimami sa sarava e rua na gone. Sa lako cake na nodrau bula vakavuli. Turaga, we receive more to come. We receive, Turaga, ira na gone kece na soqosoqo lotu oqo. Era na rawata na nodra vuli. Vuli toro cake ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Turaga vinaka vakalevu Turaga. O, na nomuni glory. Na nomuni glory. Your glory, O Lord. The manifestness of the supernatural. Turaga na loma ni valenilotu oqo. Ena toso cake tale ki na dua na level. Na Kalou mo ni na rokovi kina. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu na nodrau bula talatala qase kei Radini. Vinaka vakalevu na ilumu o ni sa lumuta kina na nodrau bula. O, rau na tama yaloyalo vinaka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Nona bula Radini Turaga Jisu. Ko ni na kauta cake na nona bula ki na vuravura vakalomalagi, ki na yasana vakalomalagi. Ena tadola na matana vakayalo me na raica na veika e sega ni rairai. Mo ni na rokovi. Mo ni na vosa vinakataki kina na Kalou ena yakavi talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu Turaga. Na isolisoli sa mai cabori. Na isigana, na madrali, na soli ka na Kalou. Ena yakavi talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ni na dolava na veikatuba lelevu. Kaya na nomuni vosa, dou vakatovolei au mada. Keu sega ni dolava se na katuba veivakalougatataki mai lomalagi. Father God, we receive. Nomuni vosa na Kalou, Deuteronomy 28. The blessing of God come upon us and overtake us. blessed. We've been blessed in the city and blessed everywhere we go. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka so vinaka. Vinaka vakalevu na cakacaka so vinaka. Vinaka vakalevu na cakacaka so vinaka. Vinaka vakalevu Jisu na cakacaka so vinaka ena yakavi talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki. Me nomuni na lagilagi, me nomuni na cecere, me keimami yali kece. O kemuni ga na Kalou, o kemuni ga na Kalou, na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Ena yakavi talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jisu. Haleluya! Haleluya! Haleluya, Lord. Haleluya, Jesus. Haleluya. Me nomuni ga na lagilagi. Oi Jisu na iVakabula. Dina e dua bau ga. Haleluya. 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 Thank you, Jesus. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Laga tiko mada vei keda e dua na taleitale ni sere. Tauri tiko vakaoti vei keda na soli ena yakavi vinaka nikua. Vakarau sara meda na taura yani na tepeli ni sakaramede ena yakavi vinaka nikua. Dolava tiko na yalomu ena yakavi vinaka nikua. Amen. Tiko e matada nikua na nona tepeli na Turaga. E vakarautaka sara ga o koya. Amen. The Lord himself prepared this table for the church. You have become part of the church when you receive him, receive Jesus as your Lord and as your Savior. And because of that, therefore, you are invited by the Lord himself to partake from his table. But we have been warned by the Apostle Paul before we partake of the Lord's table that we need to examine our own lives. Individually, you have to examine yourself before you partake. Because if you don't examine yourself, you don't confess your sins, you don't ask for God's forgiveness, amen, instead of blessing, you can be cursed also. So it's a double-edged sword, if I may say that. This is the table of blessing, and at the same time, when you do not honor the table, when you partake, amen, you can be cursed also. Amen. So we must honor and we must examine our lives before we will take. To help you out, to help me out, amen, all we need to do, we need to confess our sins to the Lord. Everybody is born a sinner. Even when you serve the Lord, even when you receive, amen, you're bound to commit sin with what you say, with your heart, with your mind, with what you see. And because of that, the Bible tells us that we need to confess to Him all our sins, and He's faithful and just to forgive us of all our sins and cleanse us from all unrighteousness. We have, amen, the power of the blood of Jesus, amen, to cleanse us and to make us clean before, amen, we observe, amen, the Lord's Supper today. So I will give a moment in time where you can confess, examine, ask for His forgiveness, amen, today before we proceed further, amen, this afternoon. So I give you a moment in time, amen. Just ask the Lord for His forgiveness, amen, and confess your sins to the Lord today. Kerei qo me na qai masulaki keda, hallelujah. Vakatusai keda tale tu ga ki vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Father, we come boldly into your throne room of grace as we come to petition our lives, your body, your church, your children, Father. Before we partake, Lord, just come before you and petition our lives. Forgive us. If we confess our sin, you are faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. This afternoon, Father, we come to you with our unrighteousness, with our weakness, with everything, Father, we fall short of. We confess and we deliver our lives into your hands, Father, this afternoon before we partake, Lord. You are holy, our holy God. As we partake this sacred ceremony, Lord, we commit our lives, each and every one that's going to partake this afternoon. Father, we commit our lives to you. Heal us, deliver us, forgive us, and accept our token of sinful nature, Lord. We deliver it into your hands this afternoon. Thank you. Vinaka vakalevu na Kalou. Keimami ciqoma na nomuni veivakasavasavataki. Keimami ciqoma na nomuni veivosoti. Keimami ciqoma na nomuni veivakabulai. Keimami ciqoma na nomuni loloma. Keimami ciqoma na Kalou na nomuni veivakaukauwataki. Keimami ciqoma na veivakavoui ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na neimami bula. As we partake, vinaka vakalevu na Kalou, we exchange our sinful nature with your blood. We exchange our sinful nature with the bread, your body, signifying to us, Father, that you love us, that you come that we might have life, life in abundance. Thank you. We commit it, Father, and we thank you, Father. We give you glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. I will share to us a portion of scripture to help us to partake, help us to partake from the Lord's table, eh? On the Lord's table, we have the bread signifying or representing the body of Christ that was given, torn on our behalf, and also the wine that represents the blood that was shed at Calvary. Let me read to you Galatians 3. I will read from verse 10 to verse 14. Galatians 3, Okay, ne? For as many as are of the works of the law are under the curse, for it is written, "Cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of law to do them." So what it means is that not everybody will fulfill the law. So every person is cursed. Amen. Every person that is born under the sun is cursed, because not everybody can fulfill the law. Amen. Not only that, but that no one is justified by the law, or nobody is made right by the law in the sight of God, is evident, for the just shall live by faith. Amen. We are offered faith so that we can be justified or made right before our God. Verse 12 says, "Yet the law is not of faith." Amen. "But the man who does them shall live by them." Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, "Cursed is everyone who hangs on a tree," that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Na tamata taucoko, tabu yani, sa cudruvi tu. Baleta ni da sa cudruvi tu, we need a redeemer. You and I need a redeemer. Jesus is our redeemer. How did Christ redeem us? He became a curse for us so that he can redeem us. But the kena iVola Tabu, "Cursed is he that hangeth on a tree." Na Turaga sara ga vakataki koya, e soli koya me cudruvi taucoko ena vukuda. Ena kauveilatai, na kauveilatai ni Turaga, there was an exchange. Ni rogoci au vinaka sara. Na ka e yaco, na noda cudruvi taucoko na tamata, sa transfer mai vei iko, vei au, qai transfer vua na Turaga o Jisu. O koya e sega ni dua na cala e tu vua. Ia sa transfer mai, hallelujah, vei keda. Amen. Mai vei iko, lako na nomu curse, me lai tau vua na Turaga, me cudruvi kina ko koya ena vukuda taucoko. Qai kaya vei keda na tikina e 14, e rua na ka me yaco vei keda. Dua, na veivakalougatataki ni Eparama. Amen. The just shall live by faith. Na vakadonui, salvation through our faith in Jesus. Kena ikarua, the blessing of the Holy Spirit. Ni gauna ga iko sa tamata vakabulai kina, hallelujah, ni o sa vakabauti Jisu, amen, e nomu ivotavota tale ga na Yalona na Yalo Tabu, me mai curumi iko, me mai tuberi iko, me mai vakaukauwataki iko, me mai veisautaki iko, me mai cakacaka tiko kina na nomu bula. Sega ni dua na isosomi ni Yalo Tabu, hallelujah. Na ka ena mai vakayacora koya na dau ni veituberi vinaka ga. E rua na veivakalougatataki. Ni sa cudruvi ga, hallelujah, na Turaga o Jisu ena kauveilatai, amen. Sa transfer kina na nomu cudruvi, baleta ni o sa vakabauti koya, hallelujah. O sa vakadonui mo tamata yalododonu, amen. The blessing of Abraham and the blessing of the Holy Spirit. E nomu ivotavota ena yakavi ni siga nidai. Nikua da mai vakananomu kina na ka e vakayacora na Turaga, hallelujah. Na cakacaka ni veicudruvi sa yaco vua, me rawa kina mo bula mo galala ena yakavi ni siga. O iko tamata galala, amen. Iko tamata vakabulai, iko tamata sereki, hallelujah. Iko tamata sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, tuberi ena Yalo Tabu, vakavale vei iko na Turaga na Yalo Tabu. E sega ni dua e uasivi cake mai na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi ni siga nidai, hallelujah. Na veisorovaki mai Kalivari, amen, hallelujah. Rawa kina vei keda na bula, amen. Taura na madrai, taura na waini, hallelujah. Qai vakavinavinakataka tiko na Turaga, rau sa veisoliyaki yani. Amen. Yes, you can go. Laga tiko vei keda e dua na italisere ena yakavi ni siga nidai. Yakavi vinaka vei keda, yakavi ni qaqa, yakavi ni bula, yakavi ni sautu. Hallelujah, yakavi ni vakacegu, yakavi ni veivakalougatataki ni Turaga, vakadeitaki na veivakalougatataki ki na noda bula, ni da raici keda ena vuku ni vosa ni Kalou. Vakacegu vata kei au ena yakavi ni siga nidai. You may stand. Lord, I crown you, Lord, I crown you now. Vosa e vakayagataki tiko, He redeemed us. Na vosa oqo na redeem, rawa ni kena ibalebale na voli lesu mai ena bula, bobula, ena bula vesuki, bobula ki na ivakavaka ca, vesuki tu ena ivakavaka ca, qai mai voli keda lesu tale na Turaga. Qo na kena iyaloyalo ko tu e matada ena yakavi ni siga edaidai. Kaya kina na iapositolo, sa taura na madrai, ka sa dovia ka kaya, oqo na yagoqu, sa dovi ena vukumudou. Dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Sa vaka tale ga kina na bilo. Haleluya. Ni sa oti na ivakayakavi ni Turaga, sa taura na bilo ko koya ka kaya, oqo na bilo ni veiyalayalati vou ena noqu dra. Ena gauna kece ga dou gunu, kana ka gunu mai kina. Haleluya. Dou vakananumi au kina. Dou sa vakatakila tiko kina na noqu mate kei na noqu lesu tale mai. Haleluya. Na Turaga o Jisu, o koya, He is your Redeemer. E a solia na nona bula me rawa ni o galala. Na Turaga o Jisu, o koya e lomani iko dina ena yakavi ni siga edaidai. Vakayagataka na madrai, vakayagataka tale ga na bilo ena yakavi ni siga edaidai. Qai vosa vinakataka na Turaga o Jisu ena vuku ni ka e mai vakayacora vei iko vata kei au ena yakavi ni siga edaidai, me nona kina na Kalou na cecere kei na lagilagi. Emeni. Kania na madrai, gunuma na bilo. Haleluya. Qai vakamudu, qai vakavinavinaka ki vua na Turaga ko Jisu. Vakatusa mada ga ni o koya na nomu Turaga. Confess that Jesus is your Redeemer. Confess that Jesus is your healer. Confess that Jesus is your Lord. Confess that Jesus is your Savior. Hallelujah. Confess that Jesus is your great high priest. Confess that Jesus is the baptizer in the Holy Spirit and with fire. Hallelujah. By his stripes you were healed. Kevaka o tauvimate, vakatusa na bula, vakatusa na veisereki, vakatusa na veivagalalataki. Vakatusa na galala. Vakatusa na bula vinaka. Vakatusa na bula sautau. Jesus, we confess that you are the Lord. You are the Savior. You are the healer. You are the Redeemer. You died on the cross. Hallelujah. So that we can live and live eternally with you. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I plead your blood, Jesus, on your people right now. Au kuretaka na dra vei ira edaidai. Au kuretaka kina na dra kei na kena kaukauwa. There's power in the blood. There's healing in the blood. There's cleansing in the blood. There's purification in the blood. Jesus, I plead your blood. I plead your blood upon your people. Na noda vakatulewa e loma, upon their conscience. I plead the blood of Jesus. Hallelujah. That whoever the Son set free is free indeed. We are free from sin. We are free from bondage. We are set free by the blood. Hallelujah, in the name of Jesus. Amen. We worship you, Jesus. Yes, Lord. We worship you, Jesus. Yes, Lord. We worship you, Lord. We magnify you, Jesus. You are the head of the church. We are your body. You are the builder of the church. Build your church today. Build your people. Strengthen your people. Purify your people. Heal your people. The anointing comes from you, Jesus. And life comes from you. E drodro mai vei kemuni na ilo. E drodro mai vei kemuni na bula. Hallelujah. And we receive that today, oh God. We confess you came that we may have life and have life to the full. Hallelujah. Oh, na Yalo Tabu ni Kalou e tiko vata kei keda. The Spirit of the Lord is here. The Spirit of the Lord is in this place. The Spirit of the Lord is hovering. Hallelujah. Touch your people by your power. Touch your people by the anointing. Touch your people by the blessing of God. Hallelujah. Amen. Tucake mada ena yakavi ni siga nidai. Lako mada na sere qo. Sokalou mada. Sokalou, sokalou, sokalou. Sokalou, sokalou, sokalou. O iko ga vata kei na Turaga. Yes. Jesus. Blessing and honor. They belong to Jesus. Keimami laveti kemuni Turaga ena sere oqo. Keimami cibi. Cibi, cibi, cibi. Keimami vakasinaiti ena Yalo Tabu. Keimami bula cake voli ena Yalo Tabu. Power and anointing. Power and anointing. We bless you, Lord. Power and healing. Power and deliverance. O, na vosa ni veivanua tani e solia na Yalo Tabu me cavuti kina itikotiko vakaturaga. Amen. Vakavinavinaka mada vua na Turaga. Vakavinavinaka mada vua na Turaga. Vosa vinakataki koya edaidai. E tiko ko koya. E tiko na nona vosa. E tiko na nona iserau. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen levu vei kemuni. Jisu na iVakabula. O, na vakamolimoli levu. Amen. Laveta mada na ligamu. Laga na seremu, laveta na ligamu. Wase. Wase. Speak it, speak it. Speak it, speak it. Lagilagi na nomuni matanitu. Lagilagi na nomuni matavuvale. Lagilagi na nomuni soqosoqo lewe ni lotu. Keimami lewena na nomuni matanitu. We belong to your kingdom. We belong to your family. Heavenly Father, you are Heavenly Father. You are Abba Father. The source of blessing. The source of everything. Vakanonoa edaidai. Me vakalougatataki, e sega ni cavuti rawa. E sega ni vakamacalataki rawa. Vakanonoa vei ira na luvemuni edaidai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let there be an impartation of your power and glory. Amen, amen, amen. There's healing in the house. Yes. There's also healing in the house. Receive your healing. Take your healing. It belongs to you, the children of God. I declare healing in Jesus' mighty name. Create a miracle. Create a miracle. Let it happen in the name of Jesus to the praise of his glory. O, na kaukauwa ni Kalou. O, na vakavuna ga na Kalou. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Vosa vua, vosa vua, vosa vua. Vosa vei Jiova, na nomu Kalou. O koya e Tamamu, he's our Father. Amen. He wants to hear from you. Rogoci ira na luvemuni Jiova edaidai. Era tagi yani vei kemuni. Era marautaki kemuni. Ko ni Kalou uasivi. Ko ni Kalou totoka. Ko ni Kalou lagilagi. Ko ni Kalou ni vakasakiti. Ko ni sega ni vakamalai rawa. Ko ni Kalou kamikamica. Oh, let there be an overflow of God's joy. Hallelujah. God's joy in the house of the Lord. Hallelujah. With this joy unspeakable. Oh, hallelujah. The mighty joy. Hallelujah. The wonderful joy. Jesus. The unexplainable joy. Yes. The joy unspeakable. Amen. Dabe sobu tale na yakavi ni siga edaidai. Oh. It's okay, it's okay. Amen. Iko tiko na vale ni Kalou, na vale ni Tamaqu. Amen. That's fine, that's fine. It's all in order. Veikidavaki, veikidavaki yadudua ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Amen. Hallelujah. Dua mada na vakasausau vua na Turaga. E rua na marama rau sa qai lako mai qo. Rau sa kidavaki sara. Hallelujah. Rau lako donu mai, rau kidavaki tiko. Na yaca vinaka, na yaca talei ni Turaga ko Jisu. Ia. Rawa ni up-taki mada na air condition. Toso cake sara ga me rawa ni da, era dau tukuna mai Kadavu, me rawa ni da driwadriwa, e? Ia, me rawa ni da driwadriwa. Praise the Lord. Hallelujah. Toso cake vakalailai me yacova na whatever, 65. Kua ga ni lutu sobu sara vakaca, e? Me rawa ni batabata vakalailai na loma ni vale. Emeni. Veikidavaki ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. I want to greet and welcome everyone in the name of Jesus. In the wonderful name of Jesus. Na bui ni gone nei Gu. I want to extend to you, ma'am. Amen. A warm welcome in the name of Jesus. Hallelujah. You're part of this family, you're part of this church. And it is our prayer, hallelujah, that the Lord will bless you. Amen. Amen. Be blessed when you are in the presence, in the house of the Lord. Amen. Kidavaki tiko na nona taci talatala Manoa. Amen. Turaga ni Lomawai. Hallelujah. Kidavaki tiko na yaca talei ni Turaga o Jisu. Praise the Lord. Ka wananavu na mai sota na vata ni Kalou. Amen. Ka wananavu, ka wananavu, ka wananavu. Hallelujah. Na sota vinaka. Amen. Ni vakalougatataki kemuni na Turaga. Vakakina vei kemuni vakayadudua sara. Amen. Na dabe tiko qori, vei kemudou na tucake tu qo. Kidavaki tiko na yaca talei ni Turaga o Jisu. Vakakina vei kemuni na sema tiko mai na live stream. Hallelujah. Ni kidavaki vakayadudua na yaca vinaka ni Turaga ko Jisu, na neimami masu. Hallelujah. Me na curuma yani. Hallelujah. Na biau livaliva na vanua tu qori. A tarai kemuni yani na Turaga. Hallelujah. Hallelujah. Na nona ilumu kei na nona iserau me veisotavi vei kemuni. Qo sega ni yaca ni lotu, qo na taukei ni lotu. Hallelujah. Amen. E tukuni tiko yani ena yakavi ni siga edaidai. Emeni. Au sega ni cavu yaca tale vei kemuni, e? Praise the Lord. Baleta au sa sega ni tauri kemuni tiko vakavinaka tale tiko ga, e? Anyway, just a few announcement. Veika me kidavaki Tukala, e? Amen. Praise the Lord. Kidavaki tiko koya ena yaca talei ni Turaga Jisu. Koya e dua na kena ivosavosa, e tuba i su tiko ga mai. Praise the Lord, e? E tuba i su tiko ga mai o koya. Amen. Praise the Lord. Kidavaki tiko ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Au tukuna vua na mawe meu sa toka sara toka ga qo. E vaka tiko ga na lako i nuku, se bera ni lako mai na ua, sa toka ga na mawena. E vaka sara toka ga ya. Amen, amen. E gauna ga ni dini mate, a lako toka ga vakavinaka ga ena ka. Se bera ni lako mai na ua, sa toka ga qo na mawena. Hallelujah. Kidavaki tiko na yaca talei ni Turaga o Jisu. Amen, amen. Ni vakakina vei keda vakayadudua sara. Veika ga me kacivaki vei keda. Na vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni soli ena macawa sa oti. Kemuni kila na soli ena macawa sa oti? Na soli vua na Kalou, na soli ni building fund. E sa dola tu ga na soli ni building fund. Na dola tu qo me yacova sara ga na December. Baleta e dua ga na noda soli ni building fund. A 83,000 eda solia ena macawa sa oti, e? Praise the Lord. Na noda ilavo sa lako tiko ga mai, sa kumuni tiko ga na noda building fund. Au kaya vei keda na macawa sa oti na Proverbs 13:11, e? Na kena cegu i ra. Whoever gathers money little by little will watch his money grow. Koya kumukumuni, e cavuti tiko ga kina ilavo. Koya kumukumuni tiko ga, kumukumuni tiko ga, kumukumuni tiko ga. Na raica ga sa tubu tiko. Ya na ka eda cakava tiko na noda building fund, e? Sa kumuni tiko ga, sa kumuni tiko ga, sa na kumuni tiko ga. Praise the Lord. Vakavinavinaka levu ena vuku ni, praise the Lord. Masumasu na Vakaraubuka, sega ni sega. Kemuni na masumasu ena macawa sa oti. Praise the Lord. Ena caka tale ena macawa oqo na mai masu. Amen. Na noda koniferedi e vakayacori tiko ena ka 13, ka 14, ka 15 ni vula oqo, vula vou. Da sa masulaka tiko ga mai, e na vakayacori tiko ga i ra qo na Bay, vei ratou na Bay First Fijian. Amen. Na lotu ena siga Vakaraubuka ena 8. Lotu ena siga Vakarauwai ena 8. Kemudou na vakaitavi kina, o kemudou ga na group qo dou na vakaitavi. A? E so, kevaka dou lewe vica tu ga sa toka ga na ilumu, ia sa koya sara ga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, e? Ia kevaka dou na qai reinforce mai, ia vinaka tale ga na mera lako mai, mera mai reinforce. Praise the Lord, e? Ia me tiko ga na ilumu. Kevaka sa tou tiko ga ka sega na ilumu. Ia, e sa vinaka na qiri kava na vakatawase. Praise the Lord, e? Amen. Hallelujah. Na noda vakavakarau tiko yani. Kidavaki tale na turaga sa qai curu mai qo, o Peter Isaac. Oh, Corey, okay. Okay. Wanna greet Corey in the name of Jesus. Amen. Welcome you in the wonderful name of Jesus. Hallelujah. Amen. Sa da na rogoca sara na nodratou special number na praise and worship. Hallelujah. Praise the Lord. Au sega ni kila sa na ratou sa sivu sere rawa oqo. Io. Sega. E vaka e lima na nomudou sere sa ra sivutaki rawa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. That I would be set free. Sa na rogo ivunau sara na yakavi ni siga nidai. Sa toso vei keda na gauna. Emeni. Au kidavaka tiko na tamata ni Kalou, na lumuti ni Kalou, na italatala qase Kelevi Bulivou. Koya e tiko na nona valenilotu mai Korovuto. Korovuto, e? Korovuto Nadi, nona koro ga i kea. Tiko i kea koya, sa lai tauyavu tiko i kea. Sega ni tauyavu, sa lai yabaki sese tale tu i kea. Da vakavinavinaka ni noda vulagi ena yakavi ni siga nidai. Au sa na sureti koya sara. Amen. Kerei koya me gole cake mai, mai vakaitavi keda, me vakalougatataki keda na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Vakarorogo vinaka. Amen. Ena vuku ni vosa ni Kalou me na vakalougatataki keda. Haleluya na Turaga. Praise the Lord. Sa bula vinaka na veitacini vakayalo eda tiko ena vale ni veiqaravi. Ka marautaki vakalevu meu mai tiko vata kei kemuni ena imatai ni Siga Tabu ena vula o Julai. Sa mai tekivu tale ga na karua ni veimama ni mai oti tiko na imatai ni ono na vula. Sa vakarogo meda cicivani na ikarua ni ono na vula. Kevaka e caka tiko oqo na rakavi, sa datou yacova sara tu ga oqo me vakarau tekivu na karua ni veimama. Ia da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veivakabauti vua na italatala qase, rati ni talatala qase, talatala veivuke, ka vaka kina na matabose ni tuirara vei kemuni na lewe ni lotu. Nomuni vakaio kei na nomuni veivakabauti. Io mai tu cake ena itutu tabu oqo me veivakadewataka vei keda na veika e vinakata na Kalou me noda ena siga levu vinaka nikua. Sega ni rawarawa vei au meu ciqoma na kaci cecere oqo. Au rokova, doka vakalevu. Kila ni nona itutu ni vunau e dua sa liu sara tiko ena vuku ni cakacaka e veikacivi kina na Turaga. Dou marautaka niu dau veiwasei vua na italatala qase ni valenilotu oqo. Dau levu sara na ka au dau vulica kina. Levu sara na ka vovou, levu na ka vinaka. Vakauasivi ni na toso tiko na cakacaka ni Turaga. E tukuna e dua na dau vakamacalataka ni Volatabu, na vei Timoci taucoko ena tiko na noda Paula. In every Timothy there is a Paul. Hallelujah. Da vakavinakataki ira na noda Paula era tuberi keda. So era sa liu yani vua na Turaga, so se ra tiko vata kei keda. Ka rawa ni ra veivakasalataki tiko ena vuku ni lakolako vata kei na Turaga. Ka na marautaka kina na nodrau bula, vakaveiwatini noda masu na Kalou me na vakabula balavutaki rau. Hallelujah. Sega ni rawarawa na cakacaka veitalatala. Hallelujah. Baleta na cakacaka oqo keimami sega ni apply-taka. Cakacaka taucoko e apply. Iko lako lai apply. Na cakacaka oqo keimami sega ni apply-taka. Sa tu ga, sa suguraka ga mo lomalagi. Sa no choice. We have no choice. Sa sega ni dua na choice e tu vei keimami, keimami vakaio se vakasega. Keimami sa ciqoma ga. Sa kerea tiko kina na noda veivuke ena masu, mera masulaki na italatala, mera bula vinaka ena kena vakatetei tiko na itukutuku vinaka. Tamai keimami na neimami Kalou, Tamai Jisu Karisito na neimami Turaga, keimami sa cava i ke, keimami sa vinakati kemuni mo ni sa dolava na Kalou na lomalagi e cake, mo ni talaucaka mai na neimami vaqa ena ilakolako Turaga keimami sa vakarau me keimami kalawa kina ena loma tale ni ono na vula sa tu oqo e matai keimami. Keimami yalo vakacegu ni keimami dau rai vei kemuni. Baleta o kemuni ko ni sa lakova oti mai na veisiga ni mataka. Na veikalawa yadudua ni neimami bula o ni sa kila, o ni sa lesu oti mai. Ko ni qai lesu tale mai vei keimami ena siga nikua mo ni mai vosa vei keimami ka vakasalataki keimami, ka dusimaki keimami, ka vakavulici keimami, ka vakaukauwataki keimami tale tu ga me rawa ni keimami lako curuma na veidraki ni bula kece ga. Me rawa ni keimami na taukena na vanua ko ni sa yalataka vei keimami. Nomuni iyaya ni veiqaravi ni na vakayagataka. Meu na talaucaka Turaga na veika kece o ni sa tukuna mai, meu vakadewataka. Keimami sa kaciva na Kalou na veiliutaki nomuni Yalo Tabu. Ni na taura na soqoni oqo kei na vo ni gauna oqo. Na veiyalo vakaduadua, na veinoke vakaduadua. Ena vakatawani ka vakavuabaletaki nikua, me vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami cuva sobu ka masu, sega tale dua na yaca, na yacamuni ga Jisu. Neimami Turaga ka iVakabula dina e duadua ga. Hallelujah. God is good. Oh yes, all the time God is good. Amen. Hallelujah. Amen. Up or down, left or right, God is still faithful. We are serving a faithful God. And we also serving a powerful God. Hallelujah. Not only that, the God that we serve is always with us. Praise the Lord. That is why Christianity is different. Baleta na vo tale veimatalotu e tiko tani na nodra Kalou, tiko tani o ira. But Christianity, why Christian is different? Because our God is with us. Praise the Lord. Keda sega ni tamata luveniyali. So na gauna eda vakila na galili, eda sega ga ni luveniyali. Sometimes we feel lonely, but we never alone. Praise the Lord, because the God that we serve is with us. Hallelujah. Vakavulica na iVola Tabu, the God that we serve is with us. E vakavulica tale ga na iVola Tabu, the God that we serve is inside of us. Amen. Something is to be with us, and another thing is to be inside of you. Praise the Lord. And the church is not ours. The church, it belongs to God. Hallelujah. When I speak about the church, I'm not speaking about denomination. I'm speaking about the people. When you talk about the church, you talk about the people. We are the church of Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. O filitaka, se sega ni o filitaka dua na ka, na iVola Tabu e tukuna, we are the body of Christ. We are the church of Jesus Christ. Praise the Lord. Kevaka na Karisito sa uluna, if God is the head and we are the body, that means we are also part of Christ. Amen. We are Christ. Amen. Praise the Lord. O Caleb sa tu qo. Amen. Caleb na uluqu, Caleb na ligaqu, Caleb na yavaqu, Caleb na ketequ. Praise the Lord. Tautauvata tale ga, kevaka sa Karisito na uluna, keda tale ga sa na Karisito, se vavei? We are Christ. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. So this morning, this afternoon, a yakavi tiko qo, e? Tou mai Viti, a matou lotu vakamataka. Hallelujah. Au na turaga ni Beqa, keirau na turaga na veiwekani qo, keirau veiluveni tiko. Keirau turaga ni Beqa. Au tukuna mai Sierra, vei ira kai Marshall. We came from the hottest part of Fiji. Not the burning west. We came from the hottest part of Fiji because we coming from the island of Beqa. We always walk in the hot stone. Hallelujah. Io, na katakata ya, ya na katakata ni tevoro. That is a satanic fire. Amen. But now we are in a godly, hallelujah, Holy Ghost and fire. Praise the Lord. Praise the Lord. Noda lesoni, I want to speak on this subject about the rivers of life. Ezekiel chapter 47. Lesoni na Isikeli na wase 47. The river that makes the difference. Praise the Lord. The Bible says, verse 1, "The man brought me back to the entrance to the temple, and I saw water coming out from under the threshold of the temple towards the east. The water was coming down from under the south side of the temple, south of the altar. He then brought me out through the north gate and led me around the outside of the outer gate, facing east. And the water was trickling from the south side. As the man went eastward with a measuring line in his hand, he measured off 1,000 cubits, and then lead me through the water. from the ankle deep. He measured off another 1,000 cubits and lead me through water that was knee deep. He measured off another 1,000 and lead me through a water that was up to the waist. He measured off another 1,000, but now it was a river that I could not cross, because the water has risen and was deep enough to swim in, a river that no one could cross. He asked me, "Son of man, do you see this?" Then he led me back to the bank of the river. When I arrived there, I saw a great number of trees on each side of the river. He said to me, "This water flows towards the eastern region and goes down into Arabah, where it enters the Dead Sea. When it empties into the sea, the salty water there becomes fresh. Swarm of living creatures will live wherever the river flows. There will be large numbers of fish, because this water flows there and makes the salt water fresh. Nowhere the river flows, everything will live. So where the river flows, everything will live. Fishermen will stand along the shore, from En-gedi to En-eglaim. There will be place of spreading nets. The fish will be many kinds, like the fish of the Mediterranean Sea. But the swarm and meshes will not become fresh. They will be left for salt. Fruit trees of all kinds will grow on both banks of the river. Their leaves will not wither, nor will their fruit fail. Every month they will bear fruit, because the water from the sanctuary flows to them. Their fruit will serve for food, and their leaves for healing. Praise the Lord. Lululu mada vei koya tiko e yasamu. Tukuna vaqo vua, nikua daru na nunu i wai. Nikua na siga ni nunu. Hallelujah. I will speaking on the fourth dimension of the Spirit. Hallelujah. Ena vakasama oqo eda wilika tiko kina e va na iwasewase. The first dimension of the river, it was an ankle deep. And the second dimension, it was a knee deep. On the third dimension, it was a waist deep. And the fourth dimension, it's too deep. Praise the Lord. Praise the Lord. This is a vision. Qo na raivotu e raica o Isikeli. Na gauna raica tiko o Isikeli na uciwai qo, se bera ni basika mai na New Testament. Se vakadodo rairai tiko o koya ena raivotu. This is a vision. Praise the Lord. Na gauna sa vakadodo rairai tiko kina o Isikeli, sa raica tiko o koya, raica tiko o koya ni vakarautaki na wai. Karua ni kena vakarautaki sa toso cake tiko. Sa qai tukuni vaqo na iVolatabu, sa lai yacova na ikava. The fourth dimension, the fourth measurement, the river was too deep. Praise the Lord. That is the move of the Spirit. The fourth dimension of the Spirit. Praise the Lord. The Holy Spirit will come in a fourth dimension through the vision that was found by Ezekiel. Praise the Lord. The first dimension. Hallelujah. Au na wasea vakalailai na first dimension, au na wasea vakalailai na second dimension, au na wasea vakalailai na third dimension, au na qai lai more emphasis on the fourth dimension. Because the church is moving now in the fourth dimension. Na soqosoqo lotu ga ena move o koya ena fourth dimension. Na ka kece yaco tu qo sa na yaco ga, na ika sa na lako ga mai, na ka kece sa bura ga mai, it's normal, ena normal mai na ka taucoko. The flourish will be normal. Bear fruit will be normal. All those things will be normal if we operate in the fourth dimension. But the fourth, na raivotu qo sa qai mai fulfill ena New Testament. So this vision came to fulfill on the New Testament. Aleluya. Na matai ni dimension ko rau veivosaki kina o Jisu vata kei Nikotimo. That is the first dimension. Nikotimo, kevaka o sega ni o na sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu, o na sega ni raica, o na sega ni curu ki na kingdom ni Kalou. You will never see, you will never enter the kingdom of God. So, Nicodemus, you have to born in the Spirit. Praise the Lord. Praise the Lord. Rai ni tiko mai. Baleta ko na veitalanoa lako tiko. Sa vosa tiko na Kalou. Iko, amen. Amen. Praise the Lord. So, born in the Spirit. This is the first dimension of the Spirit. Keitou qo tou sucu vou mai, se mai. Praise the Lord. We were born in the Spirit, we came to receive your salvation. Sega ni dua na transfer member. There is no transfer member in the kingdom of God. We all born. Keda qo tou sucu kece tu, se vavei? Amen. Kevaka o sega ni sucu na cava? Sega ni sucu ena Yalo, kei na Yalo Tabu, kei na vosa ni Kalou. Praise the Lord. So au sa tu qo ya, au sa member tu qo ni kingdom ni Kalou through born in the Spirit. Praise the Lord. Uncle D, you will enter the kingdom of God through born again in the Spirit. Hallelujah. Matai noqu sucu, au sucu meu kai Viti. I born to be a Fijian. Amen. Oti au, au born tale. So from Fijian to Christian. Now I'm no longer Fijian because I'm born again to become a Christian. So vei keda qo, keda na qarauna se bera, se cegu tarotaki tu ga nomu vakabulai. O iko sa sucu vakarua tiko, nomu tiko qo, o iko sa sucu vakarua. Matai ni sucu, o sucu vata na marama ni Viti, o kai Viti kina. Karua ni sucu, sa vakasucuma ni Yalo Tabu, sa tamata vakayalo tiko. Praise the Lord. You cannot be a Christian thinking like a Fijian. I'm not a Fijian, I'm a Christian. There is no Christian Fijian or Fijian Christian. Because Christian is a new race. Christian is a new race. Keitou qo tou sucu mai, keitou mai tamata vakayalo nikua, keitou sucu. Praise the Lord. Vakaomaoma mada vua na Kalou. Born in the Spirit. You have to born in the Spirit. Praise the Lord. Brother, si born in the Spirit. Sa mai kea, there is no Fijian in heaven. There is no Kekadavu in heaven. There is no Kailau in heaven. Amen. Praise the Lord. There is no Assemblies of God in heaven. Ko na ka vakayago kece. Tou sa lotu tiko, tou se vakamenemene tu na ka vakayago. Baleta cegu tarotaki tiko, tou vakasucu. Praise the Lord. Either you are Fijian or you are Christian. E Viti dau levaleva. E Viti dau kakase. Ia na sa lade na Christian. No more gossip. No more gossip. No more pointing finger. Because I am a Christian. Noqu nature sa veisau. Au sa sucu vou. Ni sa tu vata kei Karisito na tamata, sa muri vou. Kemuni baleta sa lutu tani dua na ka, sa curu tani dua na ka. Vakaomaoma tale mada vei Jisu. Amen. Praise the Lord. Na cakacaka ni Kalou qo, sega ni cakacaka ni kai Viti. Taura na tamata. Sucu vou. Cakacaka ni Kalou ka bibi. Sega ni rawa ni da cola toka kece na noda identity vakaviti se vakavuravura. Taura ga mo tamata vaya. Mo rawa ni o sustain-taka veika vaya. Hallelujah. Naba rua, grow. Grow in the Spirit. You born in the Spirit. Amen. Not only to be born in the Spirit, you have to grow in the Spirit. Mo tubu tiko, dou kakua ni vagonegonea, ia mo dou cava? Lako yani ki na bula matua. Growing in the Spirit. Mo tubu tiko na nomu kila ka ena veika vakayalo. Me rawa ni o identify-taka tiko iko na frequency kei na alphabet ni ka vakayalo. So that you can read what is happening in the spirit. You need to grow. You need to grow. Na qaravi Kalou e vaka ga na vuli. It's like going to school. Praise the Lord. Sega ni rawa ni o kalasi dua ga, o O sa kalasi va sara. O na kalasi dua, kalasi rua, kalasi tolu, kalasi va. From precept to precept, from precept to precept. Bula ni qaravi Kalou. E sega ni dua na vanua o na tu kina vakadua. There is no neutral ground. You have to grow in the spirit. You have to grow in the spirit. Praise the Lord. Tubu tiko na nomu bula ni veikilai vata kei na Kalou. Tubu tiko na nomu bula ni veikilai vata kei na Yalo Tabu. Tubu tiko. You have to grow. Amen. Na iVola Tabu e vakatavuvulitaka that we need to grow in the spirit. That is the second dimension. Hallelujah. So we move to the third dimension. The dimension sa lako mai na, sa mai fulfill na vosa ya ena Acts chapter 2. Praise the Lord. Acts chapter 2, they are already born, they are already grow. Sa tiko na sucu, sa tiko na tubu. Sa qai tukuni vei iratou, dou lako i Jerusalemi, dou lai wawa. Praise the Lord. When they go to Jerusalem to go and wait, sa qai lako mai na baptism of the Spirit. Praise the Lord. They were baptized. Baptize na kena ibalebale, na vosa na baptize, na ibalebale na tabaluvuci. Praise the Lord. Na tabaluvuci tiko ena yalo. You have to be grow in the Spirit and also to be baptized in the Spirit. Mo tabaluvuci ena yalo. Hallelujah. A se yaco tiko kea. The dimension. Praise the Lord. Tukuni vaqo na raivotu qo. Ratou sega ga ni yaco ga i kea. Praise the Lord. Ratou qai toso tale. Praise the Lord. So you need to be baptized in the Spirit. Keda meda vakasinaiti tiko ena Yalo Tabu. Amen. Keda meda lako tiko na veivakasinaiti ni Yalo Tabu. Baleta rau sa veivalu rau oqo, na gagadre ca ni tovo vakayago kei na Yalo Tabu. Au na itutu vakaitalatala, sega ni vukei au meu vakayagataka, meu vorata kina na yaca ni tevoro. Amen. Sega ni vukei au na noqu long service, noqu lotu dede. Sega ni vukei au na ka vinaka au cakava loma lotu. I need the empowerment of the Holy Spirit. Matai mada ga meu defend-taka kina na cakacaka ni butobuto. Kena ikarua, meu rawa niu discover-taka kina na cava na purpose, what's the call of God in my life. Praise the Lord. And the fourth dimension that I would like to emphasize, amen, that is to be led by the Spirit. Praise the Lord. As the church, as far as the church, na gauna. Hallelujah. Na gauna sa yaco tu nikua na soqosoqo lotu, wasea tiko kina masumasu. Na bogi ni Vakaraubuka. The Holy Spirit, the church, and the time. Holy Spirit, the church, and the time. Ena loma ni daimani ya e tiko kina na vosa ni Kalou, the word, right in the center of the diamond. Au toro tiko mai ke dua na kena droini. Sa kila se tiko beka ke se sa sega. Praise the Lord. Na kena, na noda, you have to understand that time. Amen? Tukuna vaqo vei keda na iVola Tabu, raica mada na nomu iVola Tabu na Roma. Turn with me to the book of Romans. Hallelujah. Book of Romans chapter 13. And do this, and do this. Amen. Understanding the present time. Understanding the present time. The hour has already come for you to wake up from your slumber, because our salvation is nearer now than when we first believed. The night is nearly over, and the day is almost here. Praise the Lord. You need to understand the present time. Hallelujah. Ni fikataki na gauna. sa tu sara oqo ni vakataotioti ni gauna. We are living in the end. We are living in the last days. Praise the Lord. And we are the fulfillment of the fourth dimension of the Holy Spirit. Hallelujah. So the church is a organism that will fulfill the move of the Spirit in this last day. Koya sara ga na wagawaga ko me vakavotukanataka na fourth dimension ena last days oqo, no other than the church. Praise the Lord. And we have to understand